Psalmus tricessimus. In finem. Psalmus David pro ecstasi. In te, Domine, speravi, non confundare in aeternum. In justitia tua libera me. Inclina at me aurem tuam. Ac celera ut eruas me. Esto mihi in Deum protectorem et in domum refugii, ut salvum me facias. Coniam fortitudo mea et refugium meum est tu, et propter nomen tuum te me et enutries me. E me de laque hoc quem absconderunt mihi, coniam tu es protector meus. In manus tuas com spiritum meum, redimisti me domine, Deus veritatis isti observantes vanitates, super vacue. Ego autem in domino speravi, exsultabo et laetabor in misericordia tua. Quoniam respexisti humilitatem meam, salvasti de necessitatibus animam meam. Nec conclusisti me in manibus inimici, statuisti in loco spatioso pedes meus miserere mei domine coniam tribulor. Conturbatus est in ira oculus meus, anima mea et venter meus. Coniam defecit in dolore vita mea, et anni mei in gemitibus. Infirmata est in paupertate virtus mea, et ossa mea conturbata sunt. Super omnes inimicos meus factus sum op proberium ad vicinis meis valde, et timor notis meis, cui videbant me, foras fugerunt a me, oblivioni datus sum tamquam mortus accorde. Factus sum tamquam vas perditum, coniam audivi vituperationem multorum comemorantium in circuitu. In eo dum convenirent simul adversum me, Quiqui pere anima meam conciliati sunt ego autem in te speravi domine dixi deus meus est tu in manibus tuis sortes meae eripe me de mano inimicorum meorum et apersequenti bus me illustra faciem tuam super servum tuum salvum me fac in misericordia tua domine non confundar coniam invocavite Erobescant impii et taducantur in infernum mota fiant labia dolosa quae locuntur adversus iostum iniquitatem in superbia et in abusione quam magna multitudo dolcedinis tua domine quam abscondisti timentibus te perfecisti eis quis sperant in te in conspectu filiorum hominum. Abscondes eos in abscondito faciei tuei a conturbatione hominum. Proteges eos in tabernaculo tuo a contradictione linguarum. Benedictus Dominus, coniam mirificavit misericordiam sua mihi incivitate munita. Ego autem dixi in excessu mentis meae, projectus sum a facie oculorum tuorum. Ideo ex audisti vocem orationis meae, dum clamarem at te. Diligite dominum, omnes sancti eius, quoniam veritatem requiret dominus, et retribuet abundanter facientibus superbiam. Viriliter agite, et confortetur cor vestrum, omnes quisperatis in domino.